Gasa iti biag. Ti napalabas, agtultuloy ti panaggagayam da amor, Lerma ken Septina. Aging gaan na addaan iti relasyon da Lerma ken amor. Ngam inlimad da kadagiti dadakkel da. Kanayon mat apumasyar da Septina ijay lugar da Lerma. Aging nga insurot ni Septina dagiti parents na. Naginteres nga rod ni Don Juan iti sanikwa ni Pablo. Ngam di na maalukoy tilakay ang mangilako iti daytoy. Gapo iti dayta, nang bilin daytoy iti mangpuor iti mula ni Pablo. Bareng maibos dagiti mula tinaud-udi. Ket umanugot daytoy ang mangilako iti dagana. Naamuan met daytoy ni Septina, ket saan nga umanugot iti naramid ti amana. Ngem awan ti maaramidan na, gapo ta naturay daytoy. Gapo iti daytoy anapasamak. Maladingitan da Pablo ken ni Lerma. Papagayam, danggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Amor, jak malabdan ti bagik amakarik na itigura. Gapo iti inaramid da. Nasaya at kami matkanakwada. Ngam kastoy kit din ti aramidan da. Talaga nga agom da. Ngam pangaasim, Lerma. Di mo ko mairaman ni Septina. Gapo ta sa bali ni Septina iti amana. Jak amo, ngam tunggal makikitak ni Septina. Malaglagip ko ti kinagamarot ti amana. Anya? Day tatipod no. Isu adyak amo. No anya ti mapasamak iti panaggagayam tayo. Pangasim ko nga. Saan mo aguraan ni Septina? Papa, apay nga da ni Attorney Sanchez itay dito'y balay. Para lang kata kami tinagsaritaan mi iha. Iso at di ka nagdamagpay. Anya? Nangag mo timbagak. Iso asan ka na makibiyang. Amok ang may papan itilote da Tata Pablo nga ag-aguman nyo tinagsaritaan nyo, Papa. Iso at diyo kayat nga ibaga kanya. Ani? Imbagak mat kada kayo ahusto kuman. Sanikwada da ijay, Papa. Tawid ni Tata Pablo kadagiti dadakkel na. Iso adiyon pakibiyangan. Iha, di mo ngamin maawatan. Saan mo nga amo ti makagapo? No apay kayat ko agatangan na yalote. Saan ka di pa'y nga umdas ti kinasingpat da kada tayo? Mairan-ranod tayo mat kadagiti mulad da. Gapo ta tunggal agapit na. Mangtad na. Kadakkelin abanag dayta, Papa. Agtalnakan! Saan mo nga mo ti sasawan? Anya? Lerma, agriing ka man dita. Lerma. Apay ka di, tatang. Nasapa pa'y laang, ngamririingan na kon. Anak ko, agriing ka kumantatulugan lak. Papantay je bantay anang ipastura ka lagi ti taraken ta abakakin kaldeng. Ha? Diyak ka mo, anak ko. Natay mo tayo dagiti dua abakakin dagiti inam akalding ta. Anya? Wala anak ko. Makapaladingit. Mawamad ti marami na. Kaputa na tayo na amin. Panagkunak ka dati. Una yung tigas na nga aramid da iti pada da aparswa, tatang. Nagawan akong sensyada. Uwing garod anak ko. Di dala na asyan ka na ta. Amuda nga isulaang ti pagkwartaak. Apandakit din sa pidungan. May salaang ti atap ko. No asino ti akin aramid iti day tatang. Awan sa bali. No di ni Don Juan.
Amuyo ka di. Malmaldayak unay. Ha? Apay ka di, iha. Saan ang mailimad kanyak ti inaramid ni Papa? Ipagarup na siguro adyak maamuan. Nga iso ti puon kan makagapoy ti pannakapuor dagiti mula ni Tata Pablo. Dagiti mula na amais. Kastamot nan ti pannakasabidong dagiti dingwan na. Anya? Kaasi ni Tata Pablo, Mama. Nakaanos kada tayo. Ngam kastoy ti inaramid ni Papa kadakwada. Iha, di ka agsao iti kasta. Gaputa madaksan ka ken ni Papam. Diyak malapdan, Mama. Gaputa sa anak nga umanugot iti aramid na. Kan maasyanak unay iti gayam ko anilerma. Kastamot yan iti amana. Ngam ad-adda ang maasyanak ken ni Papa. Gaputa nagbalinan apasurot ti kinadakas. Anya? Pangaasyo kumadon Juan, tasardengan na kuman. Ha? Saan anam na minsan nga imbagak kada kayo? Adyak ila ko ti dagak. Gaputa isulaing ti maipatawid ko iti anak ko. Ania? Ulitat ti agpakaasay Don Juan. Sardengan na kuman. Umdas kuman ti panang puuryo kadagiti mulak amaes. Kan panang sabidong yo kadagiti dingwin ko. Ania? Siya ti papasulam iti dayta? Italaang ang mapasamak na ito'y, Don Juan. Sipod iday, oray na minsan. Awan tinapaspasamak apo or, kan panakatay itan nyaman adingwin ko. Italaang, nang rugi ti amin, idi nang rugi kamag amangal alukoy nga ilako king kaday to'y adaga. Di nakapagsawa ni Tigasta, Pablo. Kaputa di nakamam mo. Sabali at no siya ti mapay. Baknang kayo, Don Juan. Kit awan ti kabailak kada kayo, no aramatin nyo ti kwartayo. Nga may salaang ti maibagak may, makaamun ti na marsway ti amin. Sigala ang tinagsaw kanya kiti Kasta. Nagsagka na ka lakay Pablo. Di nakipangpangta, Don Juan. Noon niya man ti plano. Sapay ko ba? Talumaban kamad iti patas. Pangaasim, Lerma. Kasaritan ako, Mama. Awan pa iti panawan ko ang makisarita iti ure asino man, Septina. Iso apang asim ko ma. Taliklikan ng pailaang. Amok at ti aramid ti amak ti makagapo. Iso akasta ka. Ngam pangaasim ko mata di nakiramraman. Gaputa sa bali ak. Sa bali mat ni Papa. Maladingita na. Gaputa adon tinasayang. Dagiti mulami. Dagiti tarakan ni tatang. Aminen ang mabalin mi apagkwartaan. Kan kang runaan na. Dagiti bannog ni tatang ko. Maawatan ka, Lerma. Amok na sakit tiriknam. Ngam ulitak timbagak. Sabali ak iti amak. Kanjak umanugot iti aramid na. Aklunak. At ti amak ti dadaulo kadagiti rinukar ng aramid. Ngam talaga adyak matubngal. Anya? Wan, Lerma. Ket sapay kumata mapakawan nyo ti amak. O sige. Panawan ka pa dito Septina. Kagura nagtigayam ko gapo iti aramid nyo. Iso apang nga asiyo ko ma. Di yun ituloy na anyaman ti plano yo. Iha, di nakmaawatan. Iso asan ka kuman na makibiyang. Sa anak ka naragsak iti aramid yo, Papa.
Gaputada kami nga aggagayam ti apektado. Kan maasya nakunay kin ni Tata Pablo. Di nakngabin maawatan, iha. No agbaligi ak amang tagi ko ay tidayjay alote. Awan to ti sabali nga agnumar, no disika. Saan, Papa? Gaputawan matlat serbina. Saan ka na irwam nga agtrabaho iti talon? Iso adyak matla maasikaso dayjay. Intun maagaw yu kinit Tata Pablo. Oh, saan ko nga imbaga asikati mang trabaho? Ado dagiti tao tayo, ket isudan to ti makamo. Saan, Papa? Kayat ko ti agbiag iti rikat. Ngam ti siyak ti agnumar iti may sa abanag. Adyak mat nagbanukan. Anya? Awanan anak ko, naibusan dagiti dingwenta. Ket tinasakit, inuramdaman ti umak. Anya? Talaga ka di addi da pa'y nagsardang? Saan anak ko? Nakarakaro pa yan ti kinatuso na. Anya yan nagitatat tao? Ay, May salang ti amok nga akin aramid iti dayta, tatang. Awan sa bali, nudi ni Don Juan. wan anak ko. Amok ani Don Juan ti akin aramid iti daytoy. Adu ti kwartana, ket amok anang tangdan iti umay manguram iti umak. Ti awanan pain a Don Juan. Nainayon mo't dagita apasurot na. Talaga akwarta laang ti amuda. Ngam di dapat agsapol iti nasaya at awagas. Wan nga ron anak ko. Yung awanan ti maramidan ta. No talaga nasisirap dan iti pirak. Sa bagay, agbababawiak anang ipasyar kada Don Juan diti balay. San tayo mat nga mo? Apagintirisan dati daga tayo. Sa nabali anak, kasaritak manan ni Don Juan. Bareng matignay tirik na anak ko. Lerma, Septina, pasensya ka na. Nusika ti pangibaga ak iti daytoy. ha? Pangaasim ko ma, tabagaam ti amang. Di na kumamot pakibiyangan ti kakaisuun na asa ni kwa ti amak. Apay, anyat kayat na. Aglangoy kami iti pitang, tapno agbiag kami nga agama. Ha? Naibusan dagiti tarakan mi adingon. Nauram aminen nga umami. Agraman dagiti mulami. Kat nakakaasi ti amak. Noan niya ti aramidan na. Gaputa ang wahanan tinabat-bati kada kami apagpuunan ming agmulamanan. Kat awan ti sabali nga amok nga akin plano iti daytoy. No di ti amam Septina. Anya? Wan, nang rugi ti riribok iti biyag mi. Idi nang rugimat ti amam amang rengreng iti amak. Agatangan na ti dagami. Gamrod ti amam Septina. Jak amuno niya aklasi nga ayop ti pangidiligakkan kwa na. Nagsakit dagit abalikas mo, Lerma. Ngam aklunak, gaputa ti amak ti ayan ti bidnot. Ngam pangaasim ta din ako mairaman. Gaputa sa bali ak, ket sa bali mo ti amak. Kandi ka agdanag, sa anak nga agsardang amang bagbagakin ni Papa. Tapno mariing iti kinapudno, asaan ama iparbang ter aramidan na. Papa, nadadangal iti panaggayam mi kinilerma, gapo iti aramidyo. Iso apang nga asiyo ta husto kuman. Ani? Wan, Papa,
Day tatipod no. Iso apang nga asiyo ka di ta maawatan nakman. Diyak kaya tamapukaw tigayim ko kapulang iti day ta abanag. Napatpatag ka di, day kay agayem mo. Ngem iti masak bayam. Napatag kanyak tigayim ko. Kas tamat ti masak bayak. Ngem kas iti imbagak. Kay kayat ko ti agbyag iti rigat. Ngem ti agnam ay gapo iti kinagamrodyo. Septina. Masya nakitigayim ko, papa. Marigatan dan iti panagbiag da. Gapo ta awanan ti pangalaan da iti kwartada. Awanin da giti mula da. Gapo ta pinuuran nyo ti umada. Kastamot a pinasabidungan nyo da giti taraken da Tata Pablo. Oh, kasano anaamuam da ita? Amok, gapo ta imbaga ni Lerma kanyak ti amin. Siyak ti masakitan gapo kadagiti agkakasakit abalikas na. Nga maawatak, gapo tada kayo ti puon ti amin. Sinalbag alerma. Imagamit iti jaya babay, asaan nga aglablabas. Tano agkamalilaang. May salaang abala ti paragan kuana. Anya? Kabailan nyo nga aramiden dayta, papa. Amuna, Septina. Jakayat nga addamang kalkalaban kanyak. Iso ano ka sa pulan nga unaak ida? Aramidak dayta. Amo, amor. Jakun amo ti aramidak, gapo iti aramid ni papa. Septina? Rimwaran ti husto nga ugali ni papa, amor. Nagbalinan agamrod. Kan nalabas pa yan ti kinatuso na. Awan ti bibiyang na itipada na at tao. Unay matan ti kasta. Nagrigat matan ti sitwasyon mo. Huwan nga ron. Kan tinasakit. Gumurgura pa yan ni Lerma gapo iti aramid ti ama. Ay, dahita tirigat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ngam talaga adinakdanggan. Maawatak ni Lerma. Gapo ta nalabasan ti naramid ni papa kadakwada. Maasyanak pa yan kadakwada. Gapo ta napukaw anaming pinsan dagiti nagbanbanlugan da. Awanin anak ko. Talaga nga inagumandan ti tagata. Ti ayop adon Juan. Talaga di namingga ang agom iti dagatayo, tatang. Huwag nga rog. Awan tinabailak. Gaputa adda ti papeles nga gemna. Yung mamok. Peke amin dagijay anak. Awan mat namin ti kwartata, tatang. Tapno ilaban ta umati karbangan ta. Ay, nagsakit, tatang. Gaputa basit lang ang tinagbati kadata. Huwag nga ron anak ko. Ngam awan ti marabidan ta. Ngam addan to ti panahon ang masublita ti dagata. Ngam kasano, tatang. Nakurapay talaang. Di ka mapukawan ni tinamnam anak ko. Saan amay sa daldaw? Kung nagtupay kat, agbaligyak. Di nakabailan daya, Pablo. Iso amasapul nga agselebrarak. Una yon day ta kinaragsak mo, Juan. Naragsak ka, gaputa nagbaligi ka anangagom iti dagan ni Pablo. Di na kontraen, Kandida. Kaputa mairanot kayo matlang iti kinabaknang ko. Nalabas kan, Juan. Di ka di makonsensya. Nagbaligi ka anang ipabuspusan iti amin.
Tapno maalam dayjay adiso. Ngam di mo matamo ti masungad nga aldaw. Oh, nagatula amin nga mom, Candida. Makonsensya ka kumahuan. Pinagbalin mo kit din ataom ti akin kukwa iti daga nga inagumam. Oh, hagiyaman ka kiti. Takas jay lang tinaramid ko. Tano sa balila siguro. Jack Lamon. Ang mga nuiti pa lang. Kat pinaginanakon. Anya. Dadang, kastoy ka di akanayon ti sitwasyon tayo ditoy. Agnanayon ka di nga obrantes na kayo ni Don Juan. Idinto tada kayo mo ti akin kukwa, iti obraan tayo. Uwan anak ko. Ano santa pa'y lahing ti kastoy? Gaputan na saya at nagtalinaig ta ditoy. Kat uray agbalinak lahing nga obrantes na. Mabantayak lahing ti loti ta. Tatang, Uwan anak. Ang kurnukak. Tapno danto ta ramatan ta inton ilaban ko ti karbangak iti dayto alote. Gaputa sa anak nga umanugot nga agawid laeng ni Don Juan daytoy adaga. sige tatang. Ngam di kay madanagan. Gaputa siya kun amismo, ti mangilaban iti karbangan ta. Ngam, kasano anak ko? Ubing ka pa'y laeng, kat di mo ka ba ilan? Uwan tatang, ubingak pailaang. Ngam saan aday tatitubang. Adda din na panunot ko ang wagas. Tapno mailaban ko ti karbangan ta. Anya tinapanunot ni Lerma awagas. Agbaligi nga tadaytoy, papagayam, di liwaya na denggan tituloy ti makalawas a serye tayo ita, ana po uluhan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, gasa, itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.